Cigare. Dans l'or et la pourpre du soir, après une lointaine course, paresseusement vint s'asseoir le beau Serge auprès d'une source. N'étant nullement du vieux jeu, comme un homme qui se respecte, il intimidait le ciel bleu par son élégance correcte. Ses yeux, comme avivés de colle, indiquaient une turlutaine, assez tranquille, et son faux col se reflétait dans la fontaine. Et dans sa bouche où les baisers, volant toujours sans crier gare, sont comme des oiseaux posés, brûlait un farouche cigare. Mais d'ardent, ainsi qu'un vautour, son œil fauve, à côté de Serge, vint s'asseoir dans l'herbe, à son tour, un être beau comme une vierge. « Oh, dit-il, devant ces roseaux, tu rêves là, comme en un gîte, en écoutant des chants d'oiseaux. Mais, bel enfant, pense à Brigitte. Elle a 13 ans, comme jadis, la Juliette de Shakespeare. Elle ressemble au chaste lys, fleur qui s'éveille et qui respire. Voyant sa lèvre, en paradant, la rose brode sur ce thème. Serge, elle t'aime et cependant, elle ne sait pas qu'elle t'aime. Goûte l'ineffable saveur de sa douce prunelle en flamme, et sache, glorieux buveur, t'enivrer de sa petite âme. Sois fidèle pour apaiser ta soif de la joie inconnue. Quel nectar vaudrait le baiser de cette fille ingénue? Et moi, qu'à ce moment tu vois, aussi blond que l'orange mûr, et qui te parle, et dont la voix se mêle au ruisseau qui murmure. Je suis l'amour que nul ne fuit, qui mène les troupes d'oiselles vers les nids tièdes, et la nuit, je m'endors sous mes grandes ailes. Ainsi parlait, près des échos, aux fumeurs, gracieux et faibles, le roi divin, né du chaos, dans le silencieux Érèbe. Mais ayant pris un air grognon, avec un geste qui rature, Serge dit à son compagnon, ne fais pas de littérature. Tes fils, dans la brise flottant, sont presque aussi gros que des câbles. Chante, puisque c'est le printemps, mais n'abuse pas des vocables. Est-ce que tu me prendrais pour un Daphnis, antique baderne? Tu dis cela, comment? L'amour? Pas fin de siècle? Pas moderne?